Ya no se va a morir. Toma. Excelente, déjame les digo que ya. Vamos a darle. Ok, este es Losers Quarters. Estamos en Losers ya. Tenemos de vuelta a Scar. Va contra Ako. Ako es el jugador Joker. Juega muy inteligente. Y va contra Scar. Así que vamos a ver. Este caso Yamishima contra un Joker. O sea, DLC Battle, chavos. ¿Quién es mejor? ¿Pase 1 o pase 2? Uy, qué buen. Agarre, combo. Pum. Agarre. Pum, 53. Aguas, amigos. Ay, que esa estuvo rara, Así entiendo el porqué, pero estuvo rara esa. Uy, up smash. Ok, lo está jugando muy bien. Ako. Uy. Combo. ¡Y le falló! Ok, muy buena decisión. Excelente decisión para llegar a tiempo. Muy buen up air of shield de parte de Scar. Para llevarse la primera sangre, la primera blood. Muy buenos balazos de parte de... Ay, qué bien se salió de esa presión de Ledge Trap, Ah, mira. Qué buen toma. 51, 61. Casi le sale la... Se le fue su super, pero es 83%. ¡Qué buen reflector! ¡Qué buen reflector de parte de Kazuya Mishima! Digo, de parte de Joker, perdón, es que estoy... ¡Uy! No se murió. ¿Por Joker? ¿Y por porcentaje? Ok. Ah, ok, buscando ya salió Joker. Salió Persona. Se está trabando, dicen. Uy. Dice César que se está trabando. Checa si se está trabando aquí o allá por Phasmophene. Sí, gracias. Ok, se lleva. Qué buena búsqueda de... Y le leyó muy bien Ako, Pero a ver si nuestro buen Kazuya Mishima. Uy, lo sacó combos. Ok. ...38, 38, 46... Ok, le está jugando muy inteligente. Ah, ok, lo saca del stage. Muy abajo, pero... Uy, para abajo, para atrás. Y buscó un reverse packet. Ah, muy buen air para quitarte la presión del... Ok. Ese escudo, aguas con el escudo de parte de... Ah, para atrás, muy bien, agarrando aire. Respetable. Aguas con el... Esa secuencia de... Uy. 79. Y super, aguas con ese super. Aguas con ese super de parte del jugador de Tekken, Kazuya Mishima. Se agarra. Ah, muy bien. Está jugando excelentemente inteligente Ako. Le está jugando excelentemente inteligente. Ok, a ver, César. Ahorita que tú que nos comentaste. Y ya se le fue. Nos dice si... Uy. Ah, ok. Dicen que sí, pero pues ahorita se va a arreglar, compañeros. Usted no se agüita. Y qué buen dash attack para leerle. Ok, escudo, 140. 150, pero como no es... Y qué buena. Y buscó. Y le robó. Se la robó nuestro buen mejor manera. Como siempre, recuerden darle like a la página y compartirla. Porque eso nos ayuda a traerles mejor calidad en los torneos. Y volviendo al combate. Uy, empezamos con un 26% de parte de 57. No, hombre,
Este Scar está loco, chi. Me encanta su Kazuya. ¿A poco no les dan ganas de jugar Kazuya? Mira, y es pum. ¡Pum! Scar 1. Scar ese combo de esto que fue una chulada. O sea, es que ver a ese Kazuya, neta, es emocionante. A ustedes les encanta tanto como a mí. Uy, qué buena. Aqua no lo está dejando volver. Y le falló un piquitín. Un piquitín para cerrar el stock, pero. Ok. Pum. Y que no te agarre la desesperación, Ako, porque Scar. Uy, uno casi se le rompe la. ¿Verdad que sí? De hecho tengo. Es que neta, Scar, jugarle a Scar y verlo jugar es súper. Uy, lo sembró Ako. Dijo: no, ya deja de hablar de Scar. Estoy yo aquí también presente y vamos a. ¡Y! ¡Qué buena paciencia! Y con su amigo el Espantarucas 3000. Y lo sé. ¡Pum! El Lightning Fist para con un Up Smash. Para arriba, ok, otro. El Espantarucas 3000. Sí, son los mejores comentarios, te digo, amigo. A ver. 64 Scar ahora trae más ventaja que el juego pasado. Ako, ahí anda Ako. 89, 90. A Reyta le digo yo, es que un amigo le dijo de las pantarrucas, a ver qué dice. Uy, la Leociña, muy bien de parte de Ako. Ok, aunque le estuvo haciendo unos combos bien pasados de lanza, Ako se está reponiendo bien. No ha perdido la compostura para nada. Uy, agarre para arriba. No inventes. Uy, casi le sale la maquiavélica, Casi le sale la maquiavélica. Pero ahora, aguas con el Arsén. Arsén. Persona. Para atrás. Uy, aguas, le está metiendo muchísima presión. Muy bien, para frente. Ok, ya se metió. Y casi le sale. Se le metió. Uy, aguas. Y se le metió muy bien, pero no pudo capitalizar ese rol, Aguas. Que ahora él está a un agarre. Se fue por Scar al inframundo. Down smash para cerrar el stock. Ako empata el juego 1-1. Muy inteligente de parte de Ako. Muy inteligente. Empatamos este set 1-1. Ako me encantó esa manera. Es que les digo, Ako es un jugador muy paciente que no se desespera, que no. Grab. Ok, Kazuya. ¡Y! Yo dije, no manches. Esto era lo que estaba diciendo. ¿Por qué no había hecho eso? Pero ya le salió ahorita. Excelente up shield, No manches, Scar. Scar, los combos de Twitter sí sirven. Gracias por decirme que sí sirven. Pero Ako, ahí va, Ako. ¿Lo matan en 40? Casi lo matan en 40, Muy bien de parte de Ako. Sí, lo tumbó. 1. Ok. Buscó muy bien entre la entrada. Uy, para arriba. Buen counter. Vas por él. No fue por él. Sí, timing. Ok, lo buscó muy bien. Backer, muy bien. Ese Backer para cerrar la stock.
¡Pum! El trueno, la mano del trueno. Ay, bien, buscando que se bajara de la plataforma. Qué buen parry. Ok. Y buscando otra vez entrarle, pero creo que se pasó de más. Esa reacción muy buena de parte de los dos. Ok, Ako sacando porcentaje y no dejando que esté a gusto Scar. Muy bien, Ako. Está punishando. Y sacó a su persona. Sacó a... Muy bien de parte de Ako. Ako está, a pesar de la presión que... Y qué buena decisión de Scar. Ako, a pesar de la presión que está recibiendo por parte de Kazuya Mishima. Brinca, si llega, ok, excelente. O sea, a pesar de la presión que está recibiendo de parte de Kazuya. Uy, sí, llegó el stock. Está respondiendo muy bien, Está teniendo muy buena respuesta. No está dejando que esa presión. Y aguas, porque si llega, porque es guardó su salto. 21%, ok, 24%. ¡Ay, sencillo! El 1-2 de parte de Scarpa, cerrar ese stock y empatar otra vez. Vamos a ver qué pasa ahora. Agarre, ¡pum! Thunder. Y quiso improvisar, quiso meterlo abajo a un lado del Stitch. ¡Pum! No inventes. 1, 1, 1. Y la plataformita. Ahora sí era la plataforma que no te dejó terminar ese combo. Pero gracias, Scar, por enseñarnos esas. Uy, Ako. Side B. Casi Ako. Ok, 90. Atando. Y ir a buscar. Uy, los dos, ahí va. Ese fue Arsene. ¿Para enfrente? No. Para arriba, casi. Ok, ¿va a buscar el láser? No. ¡Qué buena cancelación de parte de Ako! Están los dos a golpe casi. ¡Uy! ¡Uy! Otra vez los dos. ¡Qué buena! Ahí está reacción 152 de parte de Scar. Ok, estos están parejísimos, Cualquier error de cualquiera de los dos. La paciencia o la agresividad. ¡Y qué buena backer otra vez! Ahí va a buscarlo. ¡Qué buena paciencia de parte de Ako! Ako 2, Scar 1, no manches, estos juegos de Ako y Scar se están poniendo intensos, señores. Se están poniendo intensos. ¿Y saben qué mejor manera de quitarnos esta intensidad? Con un buen frappé de Soy Café. Si pueden venir, vengan para acá. Aquí los espero. Yo siempre seré fan del matcha. Riquísimo. Aquí estamos en el Soy Café. Aquí está haciéndose el torneo. Uy, juego 3, juego 4. ¿Avanzará Ako o Scar sigue? ¿El favorito del pueblo o el nuevo? Porque los dos son nuevos, ¿verdad? Pero Ako, Ako ha estado demostrando muy buenos resultados en solo 2 torneos, chat. Agarre el golpe. Y, ok, ¿este que está buscando? 1, 2. Sí, le faltó un poquito, 107 aguas con ese porcentaje. Ok, ahí. Yo sé que ahí tienes que ser más rushdown, pero... Uy, buena, muy buen dash attack. Ok, se cubrió de una manera excelente. Quiso punisharlo, pero... Uy, aguas. Ahí va por él. Qué buena paciencia de parte de... Uy, todo lo que le llenó de Arsene. Vámonos, la de Ganondorf, patada hacia enfrente y se va. No, hombre, señores. Aguas, ese agarre. No, uy. No invite, qué buen porcentaje. Ok, ya sacó Arsene, pero qué excelente porcentaje. Ok, se cubre esperando la reacción. Vio que se iba a salir, quiso mixearlo, no le salió perfecto, pero yo respeto. Se sale con su... Muy bien, side P de parte de Ako. Ok, Ako. Uy, ahora se fue con el roll. Ok, ese up smash buscando el side o power smash. Pero buscó usar su armor para atravesar las balas, pero no le funcionó de todo. Aguas con... No te vayas a desesperar poquito, Si llega. Ok, sí. Uy, ese andaba yendo. Ay, se metió muy bien. No. Pero le digo que Ako está tomando las mejores decisiones defensivas que he visto, Unas decisiones defensivas increíbles.
Ah, qué bueno, lo atrapó. Lo atrapó muy bien con el OP. Uy, uy, está usando la plataforma de arriba. Está usando la plataforma de arriba. Pum. El escudo eléctrico. Ok. Uso temprano el... Y... Ok. Ako de poco a poquito, vean la ventaja. Estaba perdiendo por un déficit de 100%. Y ahora... A ver si... Ahora está. Ahí está lo que estaba buscando Scar. Estaba buscando esa cerrarla con esa y tener su especial, ¿saben? Ahí va. Combo. Ok, le saca. Poquito 39%, pero muy bueno. ¿Gastará su especial, Scar, o simplemente lo... Uy, no le salió. Ya se le fue su especial, a ver. Ok, lo va a buscar. Uy, aguas con el... Aku usa muy bien a ese Arsena. Ah, que está liando su tiempo de llegada muy bien. Llegó muy bien seguro a la plataforma. Ah, el doble patadón. Ok, muy buenas. Ok, buscando llenarse otra vez. Si llega... Un poquito timing le falló al Ako. Un poquito el timing, pero muy bien. Muy buen intento otra vez. Ya una vez que te hacen ese side kill, cerrando la stock. Scar, ya tienes. Puede cerrar ese stock Scar. Vamos a ver si lo cierra. Para irse a juego 5. Chat, por favor, díganme a quién le van ustedes. Yo tengo que ser parcial por ser comentario. ¡Y falló! ¡Y le falló otra vez! Ok, está haciendo. Ese rol puede ser. Sí. Digo, ese air dodge fue castigado. ¡Oh! ¡Qué bueno! 161. Rola hacia adentro. Y le falló el segundo. Ahí va. Y se va a jugar con todos. Los dos están modo espagueti. Ok. Que ya se va a se fuerza, ¿no? Que ahora sí está. Con Arsene hizo 96 de daño, Aguas. Ok, 179. Creo que ya un agarre, tal vez. La patada mata puercos. Ese juego 5. Wow. Wow, chat. Chat, ¿por qué todo está tan interesante? Neta, este torneo está interesantísimo, chat. Está interesante porque ahora sí, en Losers no sé quién va a llegar en dónde. Pero wow. Wow, en serio. La mataperras. Ok, se fueron ahora a Poké Stadium 2. Ok, qué bonito. Pum, para abajo. Thunder. Y ahora sí reaccionó muy bien Ako. Ya no lo dejó hacer el Lightning Fist de abajo. Ay, qué buen rol, 42, pero... Ok, está jugando muy... No más que un golpe de Kazuya. Eso es lo que te iba a decir, un golpe de Kazuya. No te iguala la situación. Uy, aguas con el trueno. Aguas con el trueno. Uy, quiso punisharlo, pero... Ok. Ah, qué buena canción. Triple golpe. Doble golpe, ok. Uy, está haciendo muchas opciones, pienso yo, que se pueden castigar. Y confirmó muy bien Scar. Scar confirmó excelente ese stock otra vez. Se lleva la ventaja otra vez. Para abajo, 1, 2. Muy bien, 40%. Muy bueno, muy bueno. Y tiene el porcentaje. Vamos a ver si se lo gasta. Yo diría que sí, para sacar más porcentaje. Solo tiene que cazarlo muy bien. Y pues Ako va a jugar hasta atrás como se debe. Esperando que cargue su Arsene. Ok, triple golpe, 60%. Un 60% de parte de... Uy. Qué bien le dio ese rol hacia adentro. E igual, ahora aguas, porque ahora sí... Nuestro... Ako tiene... Uy, aguas, pum, confirma. Muy buen 120%, ya está porcentaje de muerte. Les iba a decir que... Con Arsene, Ako hace mucho daño. Sabe castigártelo excelentemente.
¡Pum! Lo agarra. Vamos a ver. Aguas, aguas. No, no lo pudo. Uy, aguas. Triple golpe 69. 93. Lo va a matar. Lo va a buscar. Lo va a buscar. Lo buscó, ¿eh? Sí lo buscó, pero. Y le leyó muy bien esa opción, Aku. Muy inteligente. Dijo, tú vas a hacer esa opción y te la leo muy bien. Lo baja. Lo mató con el super. 3-2, juego 5. Scar se lo lleva, damas y caballeros. Scar sigue en el torneo. Impresionado. Wow, Scar le ganó a Aku, increíble, increíble set que acabamos de presenciar todos nosotros. No manches, no, estuvo cerradísimo este set, cerradísimo de parte de los dos jugadores. Vamos a ver qué van a poner, déjenme voy a preguntarle al equipo de producción.